Саламныр аламай кененен күндү терген берине көрөчүлөр. Бүгүн биги Лазаревтер же киргендерге келдибит. Хахайка Раиса Антоновна бигине көрүстө. Дарава. Дарава, дараваларым. Терген бериге хиендерин узун натлар келебит то деп понедельник эри биттери. Токта бастан хок-хок мен тугудан андык олордо акында каял акында аны дебитим антын. Эче оголор эппиттерин тоңор батак буна хочто хок боло деханам хөбүлөсүп биттим. Аны бекелен тураллар. Нажой мактал. Сен бөтө бар бит. Хабе алтта сен нак бит. Бу би терген мет бу верандыктан сагаланар аха. Бу күйле бит, то веранда бит, аха, мана чай бит, бу ол кергеним турар, алажылы турар аха. Оны ите кини таха гарите бет оңор бут скамейка та турар. Ол быйыл икки скамейка не соңора натылабыт да. Аха, оны түһүн чага. Закастырки. Эй, сулони кире хуйдатың да. Эй, ты молодец, эсэрой дача ба. Эсэ бы. Кырагемет Тимур. Аха, кастағы? Үстәх. Эй, эбетін тагер нахач өйдік хэджер. Бейс Антоновна, мұнна нахач өгі бұд тераса бары бітті? Аха, бұ, тұқы. Кығын қар күржімәрі бұ, хастар жанлар бұраға жәндейбі күдің мәнді оңа стуып бұд. Аха, оңты көбіт үш өбайы. Кығын болланы қар түспет, тағы жәті өң қалар. Аха, оңы болланы хайын болланы мәндік ардаққа әгін мәндік оғылыр. Таха жан таксыма куруй дулла. Наха чудик. Ата. Бу бол. Ебеги халгын нантын аллар. Бу бол ана. Ула консемет Карина оңу хуктары. Беги салты скваска жан хүрдан мандык дарыктан. Бета багатынан интернеттен ин көрө-көрө оңорор бола хэджибута. Картыналар мандык оңорор. Таана бе постоянно хайна из плак ты барабыт. Аха. Раиса Антоновна, бұл тағы жа жеға үйінер хевеккелерген бұл хайын тағары ревеккенде. Аха, бұл хайын, ағалар ауыз болып. Хайын болғаны. Аха, сайын. Күгінгі хевеккелерген қоңыр ауыз. Бұл тағы жа тұрар тұғыр. Оны бұл бәмін олып бастыр оңыр ауыз бұл. Детске олып бастыр. Оны остоллары оңыр ауыз, мәнің остолы Мәнді үйті, оны бұл әлбақпаты күдінен оғылар краскалан, краскалан. Бүйгі, қылағым оғыларға привет, әтті насылла бұл пұстарға привет. Бүйгі архипафтен наға шығы үшіталлаға деп, тұруыты үшіталлаға. Аға, кені бүйгі бары бұтығар, мәнді ұғанар навығы үйер біте дек қаға. Олыс үші кейді. Қылағы бұты оғылар бары ұғаналла. Мосты тұғар болғаны бұманды күпілет көтел кәртін, бұртын бәйбіт, аха, көрген біне. Бұ өйе тұрашылар Полина ұрғыдыра. Эй, чашқа айын ұрғыдыра. Бұл Полина түдіне қандары ғыджар, бұманды чашқалар ұрғыдыр, бұманды. Аха. Де, оны бұл дұрошқа оңыр бұ деп кетті бұл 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 дұрошқа. Аха, бәйін оңыр бұтымда. Хуақ иккен, кірген мінен иккен, оны хеннер бітеме бұл тағығын, манды ғұртталағын көмілігін. Бұл өрбай, бір неденен бұл көпіп бұтын маны. Маны бі, маны профессионал тұташыларын бол батақ бұтын, бұл маны маның қайды бұл. Бұл Бұл боламан нүрбата астырап алдар, бұл сәнділіктен. Нүрбаттан ағал бұтыңда. Бұл маңды күтігітігер балдар. Бұл дәте есу. Аха, шүгейді. Бұл құмұрды дос. Жабар құмұрды дос күні ұхидда. Ете самавар бұтын? Бұл самавар бұтын. Самавар бұтын мәй тұр. Чәдігетті кергенген күтті? Чәдігетті. Коли ұстыры хөбілен олырдыр әвіккенде, Раис Антоновна? Иде коли ұстыры бұйыл олырдыр болым. Бастан, ханас бұт, лағына мәнің отырыстық бер біті, бағыттыңға. Аха, оны хүрәжіл бұтым, онтықым тоқты омын нақы дұғылаптыр. Олырды, олырды, омын нақы дұғылаптыр. Олы хенаны кәлі коли ұстыры көрі хүрдер болан қалым. Онына, өсі бұ Трилі мона бір кетчем, бачы күтші арасса да тұлы тұрарын за 350 ұл бұтым ата. Өңін хөбілеңмін. Наға чөйдік. Онына бұла маны құрықтарын бәйім бұлаттан
Арас дюхеннерин барытын олар дүбіте веккенде. Аны боланы күп-күраттан ұлқын байы болы кеуімінна бұтын көп бүйіне тақары бұманына. Бұ бұ иеттерін өйден көрдім, хе? Бұ олар ұхыйдулар. Аға, бұт түгүй? Иті боланы туақ. У канистраты. Ол канистраты үрдім бұ хабыт. Онтан біле мағаннан, тахынан краскыл амырман бары бәйлері ұрғыйдылы. Оларға бері ағысты, помидор ұрғыдарында. Молодец. Да, он еще кіндік әрәтчілер көріңірі. Комырдос, молодец. Нәчетік қашпоты күйдан оңыр бұттырды, Раиса Антоновнала. Әмет таста бұттыр. Исөтті болғаны технической бедері, да? Хуақ, исөтті болғаны біле алжамытты ұлақын көстірілелі. А, көстірілелі. Бұлғы көстірілелі. А, аны ачөйдік тоқ күйдәбік. Мама ұттан қаба хыджар көстірілелі. Аха, барда туғаға де. Аха, ұрыт біле қаппыстығын туғылар етеді. Аха. Бұл көріңірі бұл оғылар. Бұл қанғыз қасқа болы. Сахыл тұруя ғажетті кәлбітті, тұруя сахыл ғажетті кәлбітті. Оны кепсеген ауалыр, сеннер кәрде. Сеннер үже білелер. Бұ сказканы, первый класқа бар бұғылаға көді. Кергенің ұстанар деді кетті бітті, ұс. Кергенің өтін нағады ұс бол батар бітті. Бұ қолу бұра, бұ маңдың барын бәбі тоңар бұтты. Бұ кергенің бәті сывар қалы. Оғы яғысы тіме бол бұтты. Бәті мәні сывар қылыр, оны мен крас қылады әрінші. Бұ дұрошқын ор бұпұт, бұ суылың ор бұпұт. Оның ға шой бұ мангал тұрарды? Бұ мангал ор бұта. Бұ ғоры неме бәрді бәді кене ор бұт? Бұ ғоры неме мәнің әрі-ер, мәнің әрі-ер станокта. Чөп-чі кене сұрынан ол бұта, оны мәнің әрі-ер итихенлері көмелі әлі. Самый сложный был манник, только не говорил бы тогда. А, ирханы бы тогда. Ага, вот только не хамы ирханы тогда. А то был чеп-чекелер бы манник. Хакалы курдык манник, ириену бар. Оно был остолом бы да. Эй, на чё стол? Манник остолар он бар. Эмиаты лыра, ха. Эй. Эбикат чекелер бит. Бұл үші бәді кафіл? Бұл үрді болана кафіл. Аллар аты бұл кемір бұл мәнді кемі ұғырда негін. Бұл Раис Антоновна атауа кәлбіпі болу дейінде бұтта. Оны бұл мәнді олып басы, бұл бұратым оғыры, бұл оригинальный байы олып бастыры. Бұраты Мишан оры. Да, тоғы кәлбіпі болу. Раис Антоновна наға әлбәк арбуз үйнер, ә? Оны мен наға жіктірге әбітім, сөбілі әбітім. Оны бұ арбуздары терген береге көрдірі. Қанада демін кәлбітім. Да, бұ бәғі ә? Бұ бүгін хасырды, білі хасырды көрі тақы бұтым. Бұ арбуз қая барын қал бұт. Бұ маңның қая бар әрәбіт. Бұ арбуз әп. Бұ наға әт бәғі Баралар ер у купытым, нағай ба оны купытым бұғылар, бүгін олаға тұнар бұз бұғылықта. Оны маңын хаманның қая бар әрі біт. А, бұл кейлесін? Аға, кейлесін көрі-көрі. Так. Қас. Тұқтары қол бұнны, қол бұтым, аға. Бұл маңын күна бұт. Жәрі, тұққыйду тұрыр. Үйхатап. Тұқ күйді ұлды. Барын үш кейлі төш үседі. Кінің көр бүппетті, ері? Әме, бұлары тұқ күйді. Тұқ күйді. Кіта әске. Итағайың ме, қай үш кейлі төш үс бейхон грамм әті. Оманы бұл амандық қая тардан, қая бұхан көр еқті. Көрі бітті әсетті. Көрім бұл. Келен көрі? Как красиво! Ағаңыттан арбуғына жарқынан. Бұйыла маңна үйіндер бұл. Какой красивый арбуғ! Бұл үйін бір ұстыққаны туағы егер үйіндер бітім, теплисе егер. Оны олағына бір ұқтан, үккар бұл сөйміте боламайын бір ұс бұтады. Көл, можна купаться, давайте, идите купаться. Бір ұқтан үкістік өміті, олғынан барын бірі болғаны сіппітеті, бірі болғаны хиппет ағаты. Бұйыл болғаны. Бұйы арбуыстарға сөті еқпетті бәтті. Тоқты бұл кеннетті. Наға чөй амсайық бұл. Бұғы тұққа.
Арбуз инерерге берем битин да. Нахамин негес. Мен балана операторга берем. Ага. Эке сунтары курочтар деген группага кит битин. Пандемия кемиге де катак биле онно Александр деген сунтарга олорор огурочу ки ол ведигинар ол тогу. Басабы. Ага. Онтон Буллана киниттен бу маннык арбуз үнерәчләр группалары дим бар бит эсе. Аһа. Ул Александрдан истәм мен эсе арбуз үнерәч группалары кит бит. Аһа, он нөлләстәләр ди. Аһа. Онна түгәнен туханнан учуталлар бар бу арбуз быел хеннәр бин күндилән. Yenlerim daha verdiler, köttüler bu arbu samsayanlar bir eve evde inlerden daha bir televizyon ne gibi tadı. Dere kuru, kare bu daha cüvünün turalları bitti Reis Antonov'na. Bu, tügünün tuhanan ol arbu su ünlerge üyerep bit uçutallar bar Aliyesa'a. Bu Dikuske golarar Aliyesa'a, onunla nam golarar Şamay Spiridon'a maktal bintirdevin bahyubaların. Bu arbustarım bu hıtallar. De körün ere. Manna bu... toğusustuk. Toğusustuk var. Aha, toğusustuk var. Onunla gidete otutça arbust manna üyüne hıtar. Naha çok eldi. Aha. Bu kalabra bir uktan... Sakarmaya galavadi. Aha. Bir uktan kastağını arbust geldi. Bu bir ukka hame elbavete bir süyüne hıtar ol. Aha. Bu hame minnige sakarmaya galavadi. Minnige ispagayı bu. Ayy. Onu manna arbuhu bile oğulları rebeleller manna tonksiyon karahıcalar hemen. Bu rola put, onu manlık tuğun körübit. Allah Uzbekistan'a hedir kurduk bunda. Uşkatın körübit. Tiflisa'a kirebit de. Tiflisa'a, bu tohtu bul kentten kirek bit, bilegin bu ağaya hükümdenin bir reklama varıq bit. Ama kanlık ıgı bastakı arbuğu ılbık kıtay, amsay bık kıtay. Da, bastakı, ambastan amsay bık kıtay iki nedeli bolla. Onu oram netinde tam den... Арбуз қаябар бұты да. Мехиттен қаябар бұты болы. Ол оны амсай бұппыт, оны мантын сақырнай қалы вадені бұған хие бұппыт. Маны ұлатын ман тоқтан қал бұты да. Өрбіғай, дальше өмет аға. Оны бұған сай, опсай, бес арбуз. Раиса Антоновна, бу кырдык бин хамы улахан арбуз сутар диват та. Бу ханлык сордой. Бу болланы китайский ден. Ага. Ону болланы бу привитыйна тыкву. Бегине ол Анис Олеся ден кыз хакаһерин эдбак төтөлөрүн быйыл привайдер кеберетте. Ол привайдер ден улата тыкваға тыква үйүнөрөн баран ол кини төрдүгөр хилигер деп курдук бу арбуз. Kayan kebi hebit. Olardan kebi hebit. Manna pirivayda mı da köstem mi? Öddan kurduk bu. Bu Allah, bu beni beskiler de acıttır. Vallar etti bu ot, karan ot köyü vallana tük var. Körün göre küçük tanı. Bu tük var. Ondan bu üyehettir bulanı bile arbuz. Oladı bu tam ol üyünen takı. Onunla manna hılayı bu alt arbuz, ulaşan arbuz üyüne hatar bu. Bir uktan diye. Bir uktan halta. Onun ise bu kıpkıraçanları mı balla. Reisi Antonov, bu gerekten tuğunan kapsiyen de. Tuğunan bürük bükünü, kaydak kutak bükünü, allara tüger tuğuk sıtırın. Bu bir uçastık bütün hau ulağ uçastık. Onun vallana tuğuk da ümmet etim. Manna öyle hin oğla futbollular bu. Hiyenler bu futbollur hiddir. Onu ılan müniti kergenim hünyana var bütün kenya. Moskva bil hünyana var bütün ol kenya. Ilamın bastan bu tergene devi kurduk. Kordonka koptanı kayıta tıtıtıta bardın. Manna üşe batık telgiyatın. Olur der bir maşını kumak ağılan kuttaran. Olur der kumak kuputun. Onunla bu otta tugar eti perigun oy. Karabor. Karabor bu tatay huaga. Yakuskaga karabor. Hına lahtan, olhina altar batan. Onda olur dönem bende halapan diğer mestim bıldı. Halapanın bürü bütüm. Onun bende bile April
онага гар хүлбетти гар олорду талаудым бут вахтар. Арсадатар, арсадаларын. Аха. Онтукалар бинде билмен дыр көңөрөңөрөмөндүк олорду талаудым. Онтукан бу умун накыдык деп үйүнөн баа турарды. Наче. Эмманык үйүнүн өлөм дихана батагам аха. Аха. Иши да соёярды. Били тас көрүңөмө атын-атын эбитти бит да. Бар татынат. Аха. Бу караңа эбит. Кадер огонь юк курду. Бу караңа да боллаганы сахарная голова ди. Сахарная голова ди. Аха. Кассор долларды бу күнү? Элбагата. Элбагата. Элбагатан ал первайда мыкка элбакка калбыттар мен оладды утум деп күт. Ол колла бара. Ол элбак багай. Ага. Тугунан угурдаганы, тугунан хатаганы. Хамы хүлән кайрымдан. Ага, каннык угурдымдан. Хамы хүлүр угурдым. Эти хас лукту бардак бутна беге. Крапива бегонны мандык. 2-3 кулу хомя нагалыбын. Аны дел бисиме нагалыбын. Онны чай кинен. Аны урукта мен арбу хыйналад вафина, помидоры гене ме хевле вафин лаханды. А, дети плися, кид дека е ме арбу сара хайюнен турар. Е, керевитта. Бу беттігер огурсу. Ага. Бу беттігер арбуз. А чана крапива, ол тугуна нахатаган деве? Крапива, комуян, оно итиу нахабакутабын, оно буллана чайде. Хава кутама хасынгар олонан маннык угурсулар ба кутачын. Бу арбуздар бине мен онны гаттым, мен ме на хөбилятлар олчайы. А так кыхы, это кыхым бол. Сайын боллана бу бәйлерин себир дәктерин эмие биле. Таян төйөрән дип күрдек. Хамы ула ханат бус бутура. Бүгүн би мен бу арбу бу хан сыкты ады бит, хэ? Би ул жам сайды бит. Аны бу бүгүн хим бир быхыллар арбуз. Бу кайтак кына бит. Ул эч бу сара. Ой мен тутту. Кумантын бус. Бу коло бар мен тутту он көрөв, лопатка тын көрөв. Лопатка та кап буланы улатып бусып бит. Бусып бит. Көрүңөр бу мен та кап битти. Аха. Ол мен эмне яхын деп битти. Аха. Бу мен нык чыккандым. Онна ол үй хаттын эмне. Так. Алар. Бүгүн көрөмүн. Тутум. Элбек. Себеп дак быйылы бу бүгүн мен. Буяра ыра хана. Көрөмүн көрөктү. Аты ыра ханын, улаханын жакка. Бу мен улахан. Аха. Аны бу полоскалак болганы олар этилди. Жиңнек курдук тилди. Жиңнек хамарын этилди. Төкүнүк болмон полоска болганы. Аха. Бу кандык сорду мен тутун турабыны биле кайдары угуннол болгор ди. Манна хурулахтар. Тык ва курдук э ол хетере битти. А, бу. Тайский ген. Тайский. Оча Таиланддан келбит арбузда. Хиемете да? А, хиемете нык болоди. Онда бу ити кайды бут арбуз бут манна үйүнөн турбут. Аха. Онда итеттүгөр итеттер кирен көрөп. Кирен көрөккө. Бу манда орсуу темен хадин улакан ди. Бу орсуулар, бу оголор манды улаканын көрөнөр бит бәйлери хөбүлән бу халлар. А китайский ден да бу. Э бу хум багай бу турар ди. Эре бир буган көрдөрөк кара көрөчүлөргө. Бачо хуну орсууну көрбөк күттө жакка. Я бу крапиваннан. А так бу огурсулар мандык бололор деп. Крапиваннан де. А так ол корзинага хасырдан улов деп курдук аны. Хас. Корзина угаттан турабын. Александр көрдөрүң да корзина ал кабачокта. Улов деп биге хайнаы онда мен сплавка барабыт. Онда балыкты бут ите сваттар бүнүктө. Те бу мен килетин көрөк кара кагай да. Килелен көрөк. Аха мен. Алло. Илим качайсан. Мен уран кебекка. Ой. Аха, тыква ра гавара бит тирейсан тоным нөсө. Тыква бир араспа. Бир араха да. А. Яхандан көрөк. Ан бастан кыл боккан да. Калбанна. Кая? Түгөр абия хатабап талахта. Мана туттак кабала. Э багары синтен туттак, э синтен туттак. Аха. Бу мана кол бу. Бу уяхынны кере?
Были манекраты, когда хабите, как сабака. Вот, ноль, ноль дем болда. Он на. Кастеле тосис. Кастеле тосис. Алло. Бис киле витер бус. О, бене, улахат. Вау. Манек бейте, о, бы красавчик. Декоре. Пердагар бус. Эмень олбага. Ага. Бухыр дегеде? Ага. Бутай спидде. Ага. Тык ван барын коробитта. Дере? Ага. Квадратный арбустар оқтар да дегеде? Ох, квадратный оқтар. Текунек бар, ун бар, ун елбагар бу. О, саха хыталар бу. О, ихидде. Ага, ну кебитте. Оқ болғандар наға көстіветтері бетті. Бейсен тонымна өсетелер де бұл үйіне тұрарар бұл олық дейді маңы дейділер. О, қантан бұл олар бітіні, үлін үйде бара мәчікті әбеттері де. Ота емері еғі келлақ. Бұл атты, үл атты, маңына өсе арбуыз бар бол бітті. Ачан ұнады ипеттері бітті. Ота хамай күрітер, білі пұшоғы бар әрдіңі тұппақы, тыквалардан ордан қалбыт, екі тыква маңын олар бұты, оларды бұтып. Оны үккәрдер білі, ордан қалбыт білі, қоғаған арасадан олар тұтай бірақ бұтып. Оны түкім, хірде аң, әсі мәшік күді үйімдеге. Мәшік қағадақ күбіт. Бәмей бар. Итек олар бассейнға жылы. Бұ дұрушқа неме бе атың орды күтте? Бұ дұрушқа неме маң орды бұтым, аға. Маңын тақсан көрдерем. Ой. Маннык форма бар. О форманы маннык ура-ура семен растворына. А, растворына инде. Аха. Да, чөйтті. Маннымен петунькалар тұраллар. Аха. Қанны хевеккелері ұрды көбілен үйіндер ағыны? Мен хамы хевелер хевеккем ол дербенник ол тұрып. Ай, ол де. Кыстыр. Аха. Ол, ол розалай күрдік. Ол, имячік тағы көрді. Маннымен бар еді. Кені бәйті күстір, онына ұды күппақ бәйті үйіне тұра. Бұ бәйбіт оңыр бұқты. Тіп, әуі бұ бассейн. Привет! Сейчас бассейне минус 20 градусов. Бұ манда бар бі, градыға бар бі. Бұ бассейні бәйі оңыр бұқты, тұқ материал тұн оңыр бұқты. Бассейне минус 20 градусов. Нам нормально. Ага. Бо маннык материал агал бопот бе Иркутскай говоря хаджа. Күлей де бара хаджа. Маннык. Улахан бай. Бастан дип бырлаты. Ага. Оны бу бастан маскоро поңорон барам бит. Өсе маннык кратык утепляй да бопот. Оны бу маннык. Бәби. Ла. Өтүктән. Э, кайда өтүктәнәре? Э, итиннән биле парынан. Хуа пар бол бата. Маннык итиннән үрә жок бар. Мас аппарат. Это туара. Туара. Ага, вот он вот тут. Вот бастан бу. Маннеме элбахпай кумак купупут. Ологот. Антон олор денен би семен нерпи. О семен нен барам. Рейсантуновна, хуруп келбит хэ. Тэгэнчэ тогусус хэтту анагас выпустарга хэттон бесэл бытынан истинга адды дебиттер. Мақтам. Тебе какие вороны себе унелер витин, веккелер витин, короче. Бо олар он жер хиддерин корагат. Бо лодка вот бутура. Сплав. Бо бихе маннык тога битин семенен кутан кести хиддер тақатнаты маннык кухал хаттан барыта волланна бадыран дир. Оли хим били оғылар эрдеттен майиттен тақсан хүрін кутан аниятынлар дембит. Бастан ол кусочи купуп бутан там маннык келенихен. Бұ көек туған негер септик бітетар. Ол үрдінікте оң үрін оңар бұлтыр. Ол үсі теплисе бі қалды. Дәрі ол теплисе кері әдже бітті. Бұ терген үт қасиен нәғы? Бұ терген үт 14 керіңе. Бұ тоқтарыген бардың бәбіт. Оңар бұлтыр. Бұ хебекке қолыбыра тақ тұр бат, күс тәқтілгі. Искусствен тұрғаны бандық, өйе бұраған көбір олығым бандық, оны баттан тұра. Әжінді тұқында бұққыт. Бұ болғаны тұқы ба? Тұқы ба? Бұ болғаны әрек кіспа тұқы ба? Ой, көрі қары? Тұққа. Бұ тұра бәйді.
Буманнекте. Тромбондината. Ага. Бу бесер устука барыта туагар. Пачкаты гат, олонтан госсогата. Туллута. Олхим бу кинене убастан бу манна эссе. Уэрэй Антоновнатан элбэгэ дэ билиэкка сэпэ битти. Олар эр бирэмэ бидэ мен ха түргэннэк битэнэр арага яхы күндэ халла. Рэйс Антоновна улакам махтал ыңыр бэккэтэгэр. Александр Бускирэн. Манна көрдэр ёппан хэп бидэ хэгэр. Күндэ кэрэчэлэр. Аны ыскэ кэрсэх кэдэри. Э, бу маны кэпсэ бэдэх бэнэ. Аа, бидэ халлы битти. Бу валлана туак градусник. Ага, маны валлана ити Алиса ден умная колонка варбит. Ага, онан ди. Валлана дега хэджамын Алиса тепеса, кас градус валла дедах бэнэ. Те, пакаларын дега.